Mae'r cwestiwn yn gofyn ni yn ddefnyddio dull algebraidd i ddatrys yr hafaliad uh, cubic sydd gyda ni fyna, gan ddangos yn holl waith cyfrifo. Na'r ma, ma, chwech marc ar gyfer hwn, felly mae rhaid bod chi'n dangos eich camau i gyd, nid gosod yn y cyfrifiannell a cael yr ateb mas, felly mae angen bod yn fwyllog. Uh, ni'n mynd i ddefnyddio'r theorem am y ffactor i ddangos os yw a, os yw ni'n lle gosod a yn lle x, os yw f a yn haflu 0, mae hwnna'n golygu bod x minus a yn mynd i gallu rhannu mewn i fx. Hynny yw, mae'r gweddill, y remainder, mae'r gweddill yn 0. Theorem y ffactor. Felly mae gyda ni uh, 12x cube plus 29 minus 29x gwar plus 7x plus 6 yn haflu 0. Galw'r er mynegiad ar ôl o'r yn fx. Felly ni angen gweld pa rif sy'n ni, ni n gallu gosod yn lle'r x i wneud y mynegiad yn haflu 0. Felly ddechrion ni gyda 1. So gosod 1 yn lle x, mae 12 lleos i 1 cwb, sef hwnna'n rhoi diddeg, minus 29 lleos i 1, sy'n minus 29, plus 7 lleos i 1, plus 6, a mae hwnna'n dod i minus 4, sydd ddim yn hafle 0, felly dyw hwnna ddim yn mynd i fod yn un o'r gwraedd. Trio minus 1, felly minus 1 cwb yn rhoi minus 12 yn ei, 12 yn rhoi minus 12, minus 1 disgwario, lliosi minus 29, y minus 1 disgwario yn plus 1, minus 29 gyda ni yn y lle yna. Minus 7 a plus 6. Mae hwnna ddim yn dod yn 0 chwaith. Felly, triol yn lle'r x, 2 wedi cywbon 8, 8 llos 12 yn 2 disgwyrion 4, lliosi minus 29 yn minus 1 i'n 6, 7 lliosi 2 yn 14, plus 6, a mae hwnna yn dod yn 0. Felly mae 2 yn wreiddyn i'r mynegiad gwreiddiol. Felly mae hwnna'n golygu bod x minus 2 yn mynd i gallu rannu mewn i'r ffwythiant. x minus 2 yn mynd i fod yn ffactor. Er, mae ddau, ddau ffordd gyda ni i rannu mewn i weithio mas beth yw'r ffactor arall. Ni'n mynd i ddechrau trwy defnyddio dill hir, ni x i hir. Ni'n mynd i rannu'r x-2 mewn i'r mynegiad ar gyfer fx. A gewn i weld sut mae hwn yn gweithio yna. Felly, beth chi'n gwneud i edrych ar y dan cynta y ddau fynegiad, a chi mae'n gweld sawl x Beth si angen fi lliosi x gyda i gael 12x cwb? A ni'n cael 12x sgwar. Felly 12x sgwar lliosi beth ni angen rhannu mewn gyda. A ni'n cael 12x cwb minus 24x sgwar. Felly 12x sgwar yw'n dan cynta o nateb yn y colofn x sgwar. A ni angen gweld beth sy'n si weddill nawr. E, i rhannu mewn i'r uh, besi ar ôl. Felly, minus yr 12x cwb, ry'n ni'n cael dim, uh, minus 29x cwb, minus minus, mae'n ym mhlus 24x cwb, yn rhoi minus 5x cwb i ni. Mi wnaeth hwnna draw i'r dar nesa, a mae plus 7x dyn ni, felly minus 5x cwb, mhlus 7x, ni maen nhw'n rhannu mewn iddo nawr. Felly ni'n edrych ar y dan cyntaf bob un, a ni angen, be sy'n angen, lliosi x gyda i gael minus 5x gwar, a minus 5x yw e. Felly minus 5x lliosi gyda'r braced i gyd, yr x minus 2, yn rhoi minus 5x gwar plus 10x. Felly dar nesaf o'r ateb yw minus 5x gwar. Ni angen gweld beth sy'n weddill, felly tynnu, er lliosom y minus 5x gyda'r beth ni'n rhannu mewn gyda, a ni'n cael uh, dim ar gyfer y column next square, a wedyn plus 7 minus 10x yn rhoi minus 3x i ni. Mi'n ar minus 3x draw gyda'r plus 6, a ni angen gweld beth sy'n eisiau rhannu uh, e, x gyda i gael minus 3x, a minus 3 yw e. Felly minus 3, llios i'r bracet, yn rhai minus 3x plus 6 i ni, a na beth sydd gyda ni. Felly dim gweddill, a na beth oedd angen. E, felly gyda ni nawr, fx yn haflu x minus 2, a 12x sgwar minus 5x minus 3. Y dill arall yn wneud hwn yw trwy cymharu cyfernodau. Felly ni'n gwybod bod x minus 2 yn, ffactor o'r mynegiad cwadratau, cubic. Felly mae rhyw uh, fynegiad cwadratig dyn ni, rhywbeth x gwar plus rhywbeth x plus rhywbeth i wneud yr uh, mynegiad gwreiddiol. Felly, edrych ar yr x cwbd, so 12x cwbd yn dod o'r lliosi x gyda rhywbeth x gwar. So yr unig beth sy'n gallu mynd fyna yw 12. So x lle os yw 12 x gwar gyda ni am y term cynta. Yr ola, term ola, y plus 6 yn dod o lle os minus 2 gyda plus rhywbeth. Felly minus 2 lle beth sy'n rhoi plus 6, wel minus 3 yw e. Felly ni'n gwybod y uh, term cyntaf a'r term nôla yn y bracet cwadratu. Felly, fi wedi gosod a ar gyfer yr x. Na, i ddod o hyd i'r uh, term yma, um, os byddai'n cymharu'r x gwar, a gallech chi fod yn neud am yr x, ond nawn ni am yr x gwar i ddechrau. I gael x gwar, mae fi'n lliosi a x gyda x, neu, neu a, lliosi'r minus 2 gyda 12x sgwar. A mae rhywna'n rhoi i fi, x llios i ax, a minus 2 llios i 12x sgwar, yn rhoi i fi ax sgwar, mae'r un cynta, a minus 24x sgwar. Felly mae minus 29 yn goffa fo'n hafel i a, a minus 24 sy'n gosod bod a yn minus 5. Felly, ni'n gwybod bod a yn minus 5. Felly, gallech chi fod wedi'i wneud ar un peth trwy gymharu cyfernod yr er x. Mae'r x yn dod o yr um, er x lliosi'r rhif a'r minus 2 lliosi'r term yn x. Felly gyda chi fod yn eina, yn dylech chi gael yr un ateb. Felly mae gyda ni yna unrhyw dill chi moyn x fo fx yr un gwreiddiol yn haflu x minus 2 lliosi 12x gwael minus 5x minus 3. Felly mae angen i ni nawr ffactorio yr ail fraced. Achos mae angen gwreiddiau yn arno ni. Felly, mae angen ni ffactorio yr ail fraced. Mae dau ffordd yn wneud hwn. Gallech chi fod yn gweld... O ie, mae hwn yn goffi fod yn hafl i 0, felly mae na x yn 2, na ma i mae'r ail fraced yn 0. So, fi mynd i ffactorio'r ail fraced. Fe na gallwn ni fod yn uh, gweud... Wel, 1 a 3 yw'r darn Dim ond yr ail fracet fi'n edrych arno yna. Ar. Un a tri yw darn ola, neu llai minus a plus, neu plus a minus, achos gyda ni minus ar y dechrau. A mae'r darn cyda y ddau fracet yn, ffact... yn lliosi roi 12. Felly, na 12 a 1, 6 a 2, a 3 a 4. Ond chi moyn lliosi nhw gyda'r tri na i greu minus 5 yn y canol. A chi'n gweld tawr 4 a 3 yw e, Felly, 3x lliosi minus 3 yn minus 9x plus y 4x yn rhoi minus 5 i ni. Na, i ydw mynd i wneud y deall arall yn y teng, y gwartheg yna. E, Dyma'r bracet fi moyn. Ffactorio. E, lliosi y ddau pen a ni'n cael minus 36. Felly, beth fi angen nawr yw ffactwrau minus 36, uh, sy'n lliosi roi minus 36, a adio i roi minus 5. Felly minus 36 a minus 5. Felly, a wrth edrych ar ffactorau 36, ni'n lle gweld bod minus 9 a plus 4 yn gweithio. Felly ni'n um, newid yr minus 5x i fod yn minus 9x a plus 4x. Cymryd y ddau term cynta, cymryd 3x allan, a mae 4x 3 ar ôl. Oed dim ond un uh, sy'n rhan i mewn i'r sy'n gyffredin i'r ddau term ola, 1, 4x 3. Os chi'n neud hwn yn iawn, mae'r mae, mae bracet ych chi'r un peth, chi'n lle cymryd yna mas, felly 4x 3, a mynd i lliosi 3x plus 1 chi, a dyna'ch ffactorau chi. Felly, naillai wrth uh, Just edrych a tri a rhifau, neu trwy lliosu a ddau pen a e, ffactorio'r canol. Felly mae gyda ni nawr tri ffactor ar gyfer fx. Mae rheina'n hafl i 0, felly mae bob un ar wahân yn gallu fod yn 0, felly lle x yn ddau, neu x yn 2, neu x yn 3 chwarter o'r ail fracet, neu x yn minus 3 o'r trydydd ffraged. A dyna ddiwedd y cwestiwn. On i n mynd i nawr, edrych ar y maenegiadau yma... gyda GOGBRA. Dim ni edrych nyr ar y ffwythiant oedd gyda ni... ar tri ffactor. Felly, dim ni'n ddechrau â'r ffactorau... ond dim ni'n ddechrau gyda'r x-2... A dyna graff yr x minus 2. Oedd tri ffactor yn ei llunol yn lliosi roi ffactor ei roi mynegiad cwbic. Felly, gen i weld ar wahân ar e. Felly, mae gwreiddyn hwnna, mae x yn haflu 2 ar gyfer bod e yn 0. Yr er x minus 2 yn 0 pan mae x yn hafl i 2. Wedyn yr ail un ymwneud syriad yw uh, 3x plus 1. Felly mae hwnna a grwyddyn yn y pwynt x yn hafel i minus 3 an. 3 an. A'r trydydd un oedd gyda ni oedd 4x minus 3. A gan hwnna yw reiddyn pan oedd x yn hafel i 3 chwarter. Felly ni angen lliosi'r 3 yma i weld beth sy'n digwydd ar gyfer y ffwythiant uh, diw diwetha. Felly dyna'r ffwythiant sy'n gyda ni, y ffwythiant cubic, a ni'n mynd i weld sut mae tri ffactor yn ymlaeliosi i gael y ffwythiant gwreiddiol yr un gwyrdd. Felly gael ni wared hwnna, a gael ni wared hwnna, a ni'n mynd i ddechrau gyda'r ddau yn, felly ni'n mynd i lliosi'r rifau, sydd gyda ni yma, a dylen ni gael mydol unol yma a ni'n mynd i gael uh, ffactor quadratic. Felly y gwraedd sydd gyda ni fan hyn yw y pwynt A a B, un yn minus trean a un yn ddau. Felly lliosi'r rifau yma o dan pa mae x yn llai yn y A, mae'r rifau negatif dy fi ar y bracet ar yr x minus 2 a'r even negatif gyda fi ar yr uh, y llall 3x plus 1. Felly lliosi'r unna, so 2 negatif yn mynd i fod yn positif. So mae darn o'r graff yma islaw a, is, islaw x yn minus 3 yn mynd i fod yn yr rhan positif. Rhwng a a b, mae rhifau yn y ff, er, ffactor x minus 2 yn positif. A mae rhifau yn yr x, er, 3x plus 1 yn negatif. Felly pos, rhifau positif, lliosid y rhifau negatif, yn mynd i roi dar negatif i fi. Felly maen nhw'n croesi yn a yn y b y 2 o'r graedd. Felly cyn a, oedd y fi dar yn uh, y positif, ochr positif ar y, w, Rhwng A y B, mae da fi dar yn yr rhan negatif, lle llai ar eich elin X. Rhan negatif Y, a uwch lan na X yn 2, uwch lan y B, uwch na X yn hafli 2. Mae gyda fi 2, rhif positif yn lliosi dy gilydd, a gyda fi ateb positif. Ac yn cynnyddu, felly byd nhw'n mynd o fyna lan. Felly Diolch yn ni gael gweld beth yw lliosi'r ddau. Y ddau fyracad yna dy gilydd, yr X minus 2 a 3X plus 1. A fi'n cael yr graff yma. Felly llain A, a o'n i yn y ad positif. Rhwng A y B, o'n i yn yr ang negatif o'r eich hilyn y. A rhwng B, uwch ben B, fi'n cael rhan positif. Felly, ni'n i gael gwared uh, hwnna uh, a hwnna. A ni'n mynd i lliosi hwnna yna ar gyda yr un ola. o a gwraeddyn yn mynd trwy'r pwynt e, uh, trichwarter, x yn trichwarter. Felly, fi wedi lliosi doio nhw gael y gromlin yma. Fi wedi lliosi gyda'r ffactor er, llunol arall, sef 4x-3 eig a gweld beth sy'n digwydd. Felly, edrych eto, llain a, a, mae nawr rhifau positif, lliosid o rhifau negatif dy fi. So mae dar negatif dy fi o'r graff am ni fod yn llain y A. Croesi'n y pwynt A, rhwng A a C, rhwng A a C, mae'r ddau ffactor uh, yn mynd i roi, yr un cwadratig a'r un llunol yn i roi um, doi negatif ym ni roi ran positif. Felly fi wedi dod o'r negatif i A, dan positif dy fi tam y fi'n cyrraedd C. Wedyn rhwng C a B, mae y rhan o'r uh, mae rhifau yma yn positif a rhifau yma yn negatif, sy'n si rhoi dar negatif i fi, so rhwng C a B, mae dar negatif dy fi, ac uwch Ben A, a yw'ch ben B, mae'r ddau graff yn rhoi, mae'r ddau ffactor, uh, ffactorau yn rhoi'r rife positif, felly bydd darn positif, fi Felly, uh, negatif, positif, negatif, positif. A dylwch chi ni gael gweld sut mae hwnna'n gweithio. Fynyfyn yn A. Felly dyma ni. So dyna negatif, positif, negatif a positif. A rhai fy nôl yn wyrdd. So dyna oedd yn atebio ni ar gyfer yr tri ffactor. So tri ffactor dyna ni yn rhoi yr mynegiad cwbic a ni'n lle gweld sut mae lliosi nhw ar wahân yn rhoi'r um, darnau o'r graff الله uh,